Resumen ganador de la semana, bingo tras bingo, todos los días, loterías indicadas, Nacional, Nueva York y Florida. Inclusive Anguila a veces las damos para cubrir y también salen allá. Esto es todos los días sin mancar, el más real y certero. Tenemos dos especiales para ganar exclusivamente para personas poco pudientes y otro para personas que tienen un capital mucho más amplio. Así que ya saben.